kami simkuring mung sekedar sami-sami nyamutkeun khususna ka simkuring pribades bahwa urang sadaya sebagai manusia hidup di alam dunia ieu sadayana tanpa terkecuali bakal mendakan batas akhir, sadayana bakal pupus, sadayana bakal dicandat puluh kabunya. Allah Subhanahu wa Ta'ala seueur pisan dina Al-Quran memperingatkan kepada kita semua agar kita di dunia jangan lalai, ulah enak-enak baik, ulah nyantai-nyantai baik, entong sampai terlena. Allah banyak pisan nyamutkeun ka urang sadina Al-Quran bahwa urang sadaya hidup di alam dunia ieu bakal pupus. Kullu nafsin dha'iqatul maut summa ilaina turja'un. Setiap yang berjiwa, setiap yang bernyawa, kita sebagai manusia bakal mencicipi anu namina maut. Sekalipun memang kematian itu sesuatu anu ditakuti, tetap urang sadaya cepat atau lambat urang sadaya bakal maut. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin musyayyada. Di mana bae anjeun ayana kematian bakal dongkap ka anjeun, sekalipun anjeun aya dina benteng anu kokoh tinggi sekalipun tetep ari tos keudana maut mah maut bae. Janten kesimpulan para bapak ibu sadaya, sadaya jalmi, sadaya manusia, urang sadaya bakal mencicipi anu namina maut. Cuman anu menjadi persoalan, cuman anu menjadi masalah, sekalipun semua orang ini bakal maut, ibarat kematian itu ibarat piara bergiring di mana semua orang pasti mendapatkannya. Karena itu saupami ayeuna urang teu acan maut geuning batu batu maut mah insyaallah jadi kabagian. Jadi kabagian. Artinya sadaya jeung bakal maut. Cuman anu menjadi masalah tidak semua orang mendapatkan kematian yang diharapkan. Apa yang diharapkan kematian untuk kita? Kematian anu husnul khotimah. Sadaya jami bakal maut, cuma teu sadaya jami tiasa maut anu husnul khotimah. Bahkan aya jami anu ahli ibadah, salat, puasa, tapi ternyata di akhir kehidupan suul khotimah. Tapi teu sakadi oge aya jami ahli maksiat, tapi karena begitu besar anjeunna harapan sareng rahmat nanti wa ta'ala adalah dapat menjadi husnul khotimah. Mengingat hal itu para bapak ibu sadaya dina waktos anu singkat ieu simkuring bade ngadugikeun kiat-kiat agar kita bisa mencapai ke sana. Supados urang tiasa maut anu husnul khotimah, karena hanya kematian yang husnul khotimah inilah yang akan mampu menyelamatkan kita menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanging satu acana simkuring ngadugikeun kiat-kiat husnul khotimah ayat tanda urang sadaya kedah terang tanda-tanda jalmi anu maut na husnul khotimah. Diantawisna nyaeta anu pertama jalmi anu di akhir kehidupanana lisana basah dengan zikir kepada Allah. Begitu anjeunna ruh keluar, lisan dan hatinya la ilaha illallah. Inilah amal yang paling utama, amal yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ahabul a'mal indallah antamuta wa lisanuka rabbun min zikrillah. Amal anu paling utama di sisi Allah nyaeta di mana anjeun maut lisana basah dengan zikir kepada Allah. Begitu anjeunna bade pupus Allah, begitu ruh keluar Allahu Akbar, begitu ruh keluar la ilaha illallah. Inilah amal anu paling utama, dan inilah sesuatu yang sangat kita harapkan, dan semua orang pasti mengharapkan itu semua. Ayeuna memang tidak ada keseriusan atau kesungguhan, keinginan yang kuat untuk bisa la ilaha illallah. Tapi nanti Pak, begitu urang tos ruh sebentar lagi mau keluar, harapannya satu, bagaimana supaya ruh keluar bisa la ilaha illallah. Mana di dia urang sadaya kedah selalu emut
bahwa suatu saat urang teh bakal tepeyog naon-naon, bakal mendatangkan satu keadaan di mana orang terbutuh naon-naon, terbutuh artos, terbutuh harta, terbutuh mobil, terbutuh naon-naon. Kapan? Indah sakaratil maut, ketika orang menjelang akhir hayat. Sok bapak ibu, tinggal jam nuker sakarat, tinggal jam nuker udur nemen sakarat, ditawaran mobil daekeun moal. Bapak ieu emas, bu, ibu ieu kalung, empuk. Itu tanah nu baheula diperebutkeun itu hop penjama bapak empuk. Satu harapannya bagaimana supaya ruh keluar itu la ilaha illallah. Karena cek Kanjeng Nabi man akhiru kalami minad dunya la ilaha illallah dakhalal jannah. Sahaja mina ketika di akhir ucapan ketika di dunia la ilaha illallah wajib masuk surga. Kenapa? Karena la ilaha illallah yang dibacakan di akhir kehidupannya itu sanggup menghapus dosa-dosa sebanyak apapun ketika semasa hidupnya. Iya harapan. Dan ini adalah tanda kematian yang husnul khatimah. Maka nak urang sadaya begitu aya jami anu nuju najah, nuju kudur wales ku urang teh sok kada kawis di piwarang naon cenah saur para kiai teh ditalkinan Allah di kuping kanan teh banyak. Tapi hati-hati ngajeunna Allah, mah Allah ulah kade Pak. Biasa bae. Allah ngacapil kana kieu ulah dicarekan. Pak, inget eling Pak, Allah cenah nyewot Pak. Terus kumaha? Dengan bil hikmah wal mau'izatil hasanah. Dengan bijaksana. Allah. Maka bapak-bapak, ibu-ibu sadaya karena kematian tiba-tiba kedah berusaha secepat mungkin kepada anak, kepada saudara, kebilih bapak ngajak bilih bapak badai maut wayahna pepejeuh talkinan di kuping kanana. Pernah gitu bapaknya Des kaput. Sebab bilih ayat kejadian di simpuring ayat anjeunna keur naja sama sekali teh menyebut tenalkinan Allah. Ayah sin Allah tapi karena geus pegel keluar akhirnya meninggal dunia dalam keadaan teu ditungguan da geus pegel nungguanna pada teu maot. Wayahna digilir syukur-syukur naon boga 12. Ieu sajam ieu sok sia 2 jam ieu sia terus Allah entong sampai dikantunkeun. Karena itu adalah terakhir kita bagaimana upaya supaya mati dalam keadaan husnul khatimah. Jadi anu pertama tandana Bapak Ibu jami anu maut anu husnul khatimah teh di akhir kehidupanna la ilaha illallah. Itu yang pertama. Yang kedua, tanda jami anu maut husnul khatimah dia meninggal dunia di waktu yang mulia. Di hari Jumat atau di malam Jumat. Ini tanda, isyarat, alamat ieu jami mautna husnul khatimah. Sahanunya Rasul Kanjeng Rasul. Mamin muslimin yamutu yaumal jum'ah aw lailataha illa waqahu Allahul jannata illa waqahu fitnatal qabr. Saur Gusti saur Kanjeng Rasul, tidak ada seorang muslim yang meninggal dunia di hari Jumat atau di malam Jumat kecuali bakal diselamatkan tina fitnah kubur. Itu. Jadi maut dina dinten Jumat atau malam Jumat. Mudah-mudahan kurang sadaya maut tadi dinten Jumat atau malam Jumat. Amin. Akulah Jumat disukan. Jumat iraha. Iraha bae. Itu Pak. Karena waktu Jumat, hari Jumat malam itu waktu yang mulia, sehingga ibadah pun akan lebih banyak dilipat gandakan. Doa pun akan dikabulkan oleh Allah. Ada yang namanya sa'atul ijabah, ayat namanya maqamul ijabah. Maqamul ijabah tempat mustajabah seperti di Hijr Ismail, di Multajam dan sebagainya. Ayat sa'atul ijabah seperti di hari Jumat atau malam Jumat. Sampai kamautna jami di hari Jumat atau malam Jumat itu satu bentuk isyarat eta jami mautna husnul
Khatimah. Kenapa? Karena Rasul mengatakan orang yang matinya di hari Jumat atau malam Jumat bakal diselamatkan tina fitnah kubur. Dan orang apabila selamat dari fitnah kubur itu pertanda bakal selamat sadaya urusan akhiratnya. Al-qabru awwal manzilin min manazilil akhirah. Fa idza najal 'abdu fihi sa'uda wa aflah. Jadi ahli kuburan teh eta teh tempat pertama di antara tempat-tempat akhirat. Karena itu siapa orang yang selamat di alam barzahna, selamat di alam kuburna, itu pertanda bakal selamat sadaya urusan akhirat. Demikian pula sebaliknya, sing sahaja minat cilaka di alam barzahna, itu pertanda bakal cilaka sadaya urusan akhiratna. Naudzubillah min. Itu jadi anu kedua, tanda orang yang husnul khotimah matinya di hari Jumat atau malam Jumat. Anu katilu diantaranya adalah jami anu maut na husnul khotimah itu anjeuna ketika meninggal dunia tarana baseuh ku keringat. Tarana basuh dengan keringat. Bi'id kejamin indah mautihi, dengan keringetan tarangna ketika meninggal dunia. Pernah salah sahabat Rasulullah SAW ketika menjenguk di Khurasan saudaranya menuju Najah, begitu meninggal dunia tarangna basuh. Ajan nyebut Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kenapa? Karena Rasul pernah nyarios mautul mukmini bi'arqil jabin. Saur Kanjeng Rasul bahwa matinya orang yang beriman itu adalah ketika meninggal dunia ia tarana basuh dengan keringat. Itu tanda alamat husnul khotimah. Anu salajengna tanda deui terakhir banyak tanda salaresna. Tanda jalmi anu mautna husnul khotimah itu adalah orang yang meninggal dunia ketika pada saat itu sedang melaksanakan ibadah. Contoh, bapak nulis sholat mau iya nuju ngawas kieu kali gini kelepek tuduh kali gini maot. Hoyong bapak ibu maot nuju ngawas hoyong teh tapi oke tapi ulah aya itu mati dalam keadaan kita melaksanakan ibadah. Itu adalah tanda mati yang husnul khotimah. Makanya kita siasati, urang kedah cerdas. Karena orang mukmin sebagai umat Kanjeng Nabi, aktivitas yang kita lakukan selama tidak bertentangan dengan agama yang sifatnya mubah akan membalik menjadi amal ibadah saumpami diniatkeun kanggo ibadah. Makanya niatkeun bade bobo niatan ibadah. Ya Allah abdi bade bobo mudah-mudahan kau tiasa buka sholat tahajud. Jadi itu tidurnya jadi amal ibadah. Meninggal ketika tidur itu maut dalam keadaan husnul khotimah. Bapak bade damel kerja usaha ya Allah abdi bade damel kanggo cari nafkah, kanggo kewajiban untuk mencari nafkah, kanggo anak ini supaya senang ibadah, kanggo nuntut ilmu. Perjalanan jadi jihad. Meninggal ketika anjeunna mekaya syahid nabi. Termasuk orang itu ahli ibadah, mati dalam keadaan beribadah. Itu diantaranya tanda orang yang mati dalam keadaan husnul khotimah. Tos milih wong teh punya. Aya kiat upaya usaha supados urang sadaya tiasa maut anu husnul khotimah. Ieu cita-cita urang sadaya. Pan tadi sadaya jalmi bakal maut, tapi teu sadaya jalmi diberi kesempatan oleh Allah mati dalam keadaan husnul khotimah. Karena itu ada upaya usaha urang sadaya supados tiasa maut anu husnul khotimah. Apa? Yang pertama, istiqomah dalam ketaatan kepada Allah. Insya Allah jalmi anu istiqomah bakal tiasa maut anu husnul khotimah. Aina bapak-bapak setiap malam rebu pengajian terus badai hujan, badai angin, badai maka istiqomah. Istiqomah itu apa? Sikap teguh dalam mempertahankan keimanan, ketakwaan kita kepada Allah sekalipun dihadapkan oleh berbagai macam tantangan dan godaan. Orang istiqomah itu laksana batu karang anu air di tengah lautan, ia tidak pernah bergeser sedikit pun padahal dihajar oleh gelombang anu bergulung-gulung. Tetap ajak dalam kondisi kumaha bae, orang tetap aya di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Allah ngadawuh dina Al-Qur'an, innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladzina qalu rabbuna Allah, sanyana jalmi-jalmi anu mengatakan Tuhan kami itu adalah Allah, summa istaqamu, kemudian dia istiqomah berada di jalan Allah, tetap kersugihna, kermelarata, kersusana, kerbumana, kapanpun dimanapun tetap anjana menjalankan ketaatan kepada Allah. Tatanazzalu alaihimul malaikah, malaikat akan turun kepada mereka. Kapan? Ketika sakaratul maut. Turun itu malaikat untuk apa? Malaikat turun kepada orang yang istiqomah. Alla takhafu wa la tahzanu, kamu jangan takut, kamu jangan sedih. Kenapa? Karena tidak ada ketakutan yang paling takut ketika hidup di dunia. Tidak ada perasaan sedih anu paling sedih ketika di dunia kecuali ketika sakaratul maut. Datang malaikat untuk memberikan kabar gembira, kamu jangan takut. Kalau sebenarnya sieun Pak, sieun amal teu ditampi, sieun dosa teu dihampura, sieun bagaimana orang akan menghadapi perjalanan yang sangat jauh, yang sangat sulit. Batin tidak selamat ketika mendapatkan perjalanan menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ayeuna urang teu khawatir ibadah teu diterima. Ayeuna urang teu khawatir dosana tidak diampuni. Ayeuna urang teu khawatir bagaimana nanti urang perjalanan di akhirat. Engke bakal terasa kekhawatiran itu, ketakutan itu. Takut tidak diterima amal ibadah, takut dosa tidak diampuni, takut akan menghadapi perjalanan yang sangat sulit. Tapi malaikat datang, kamu jangan takut. Namun sebabnya amal kamu diterima, dosa kamu diampuni, perjalanan kamu akan selamat menghadap Allah Subhanahu wa taala. Wala tahzanu, jeung anjeun ulah sedih. Apa kesedihan ketika seperti bade ngantunkeun harta anu sakitu lobana, bade ngantunkeun anak, bade ngantunkeun istri. Ketakutan itu Pak, apa takutnya? Khawatir hartanya menjadi sumber sengketa ahli warisnya, khawatir anak nanti menjadi soleh, khawatir anak nanti sholat. Kekhawatiran apa? Ayeuna teu khawatir soleh, teu khawatir anak nanti sholat, teu khawatir anak nanti bisa ibadah, teu khawatir hartana arek kumaha-kumaha. Engke kekhawatiran itu akan terasa. Hartanya ditinggalkannya menjadi beban nanti di akhirat. Kekhawatiran itu yang ada. Tapi cek malaikat, kamu jangan khawatir, anak kamu dijaga Allah. Anak kamu akan menjadi anak-anak yang soleh. Harta kamu akan dijaga sehingga akan tenang senantiasa digunakan untuk kebaikan. Itu Pak, malaikat. Makanya upaya usaha hoyong anak anu soleh, orang tua nak kedah istiqomah, insya Allah anak orang bakal soleh. Itu janji Allah. Ayo Mbak, jami anu istiqomah, cek malaikat. Anjeun ulah sieun, anjeun ulah sedih. Wabshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, kamu berbahagialah dengan surga yang telah dijanjikan oleh Allah. Artinya apa? Itu jami anu istiqomah ditinggalkan tempatnya berada di dalam surga. Surga ditinggalkan sehingga tekanan-tekanan sakaratul maut diselamatkan oleh Allah. Kenapa? Karena dikalahkan oleh nikmatnya melihat surga, sehingga dengan mudah orang yang istiqomah mengatakan dalam akhir kehidupannya, la ilaha illallah. Itu istiqomah pertama. Anu kedua, Pak, supados urang hoyong tiasa supados urang hoyong husnul khotimah, itu anu kedua, jangan lepas untuk berzikir kepada Allah. Kapanpun, dimanapun, dalam situasi bagaimanapun, kena selalu emut ke Allah. Lisannya selalu basah dengan zikir kita kepada Allah. Allah parantos ngadawu, fadhkuruni adzkurkum washkuruli wala takfurun. Sargus Allah, fadhkuruni adzkurkum. Gerak anjeun emut ka kaula, maka kaula bakal emut ka anjeun.
Nah emutna urang sadaya kamu dalam kategori makasih, kedah ada upaya usaha di mana baik iraha baik urang kedah selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, dilakukan dengan cara berulang-ulang dan berulang kali. Selalu berzikir, minimal setiap kali kita mau melakukan sesuatu ingat doa. Badai tuan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik bima razaqtana wa qina adzaban. Tos tuangna alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'ala minal. Urang kadang-kadang hapunten badai tuang geus berzikir. Tos tuangna tesok alhamdulillah eta ge geus teu rabai ka alhamdulillah. Ari can teu rabai alhamdulillah. Tapi rada mending. Ayo teu rabai alhamdulillah malah inna ilahi aya. Nah itu para bapak persepuan sadaya. Zikir kepada Allah di mana bah sehingga masuk ke dalam hati sanubari, akhirnya masuk ke dalam kategori zikrul qalb, zikir hati, sehingga tidak ada yang diingat kecuali Gusti Allah, tidak ada napas yang dihembus kecuali dengan lafaz Allah, tidak ada napas yang dihisap kecuali dengan lafaz Allah, sampai hembusan napas terakhir bibirnya basah dengan zikir kepada Allah. Itulah yang disebut zikrun nafas. Dan ini adalah mawahib, anugerah. Azkurkum, maka kaulah bakal emut ke anjir. Emutna Allah ka urang sadaya mawahib karunia. Dan di antara sekian banyaknya karunia, karunia yang paling utama, karunia yang paling besar, anugerah yang paling utama adalah